Amin ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Allahumma ja'al salawatika wa barakatika ala sayyidina wa imamil muttaqin wa khairun wa qaulun wa khairu ya rasulillah. Allahumma salli wa sallim Bismillahirrahmanirrahim. Wa arkanuha ay salatu alal maiti sab'atun. Lan utawi pirang-pirang rukun salat ing atase mayit ay salatu tegese salat alal maiti ing atase mayit sab'atun iku pitu. Ahaduhuma utawi salah suwijine ya karone sab'ah niatun iku niat kabari kayane salat alal mait wa min sama lan saking mangkonon kagoiriha wajaba mangka wajib biha ing dalam niat ma opo barang yajibu kang wajib yasimma fi niati syahiril furudi ing dalam niat sakakarine pirang-pirang fardu min nahwi iktironiha nyatane saking ambarengaken iya niat bitarumi kalawan takbiratul ihram wa ta'arudi lan mentoaken lil fardiyati maring fardu wa in lam yakul lan senajan ora ana ngucap ya si wong fardhu kifayatin ing fardu kifayah wala yajibulan ora ana wajib ta'yinul maiti opo nantuaken mayit wala ma'rifatuhu lan ora ana wajib opo ngawruhaken ana si mayit balil wajibu balikta iku kang wajib adna mumayyisin kalawan sahandape ambedaaken payapi mangka cukup opo lapad usolli fardhu ala hadzal mayit salat isun al fardhu ing fardu ala hadzal maiti ing atase kilaiki mayit kalau wis ngucap jamun sapa golongan ulama fikih yajibu wajib ta'inul maiti apa nang tuaken mayit al ghaibi kang gaib binahwi ismihi kalawan seumpamane ngarane maitil ghaib wasaniha lan utawi kang kaping done rukun salat mayit kiamun iku ngadeg liqadirin maring kang kawasa alaihi ing atase kiam fal ajizu mangka utawi kang apes ya kudu iku lungguh ya si ajiz sumayat tajimu mangka kari-kari turun miring ya si ajiz wa arkanuha. Jadi ada rukun salat, ada rukun salat mayit. Nah ini rukun salat mayit sab'atun. Nah ini ada 7. Jadi rukun salat mayit ayat 7. Ahaduhuma salah satu di antaranya rukun salat mayit itu adalah niat.
Jadi salah satu di antaranya rukun salat mayit niat. Fayakfi usolli fardo ala hadzal mayit. Di dalam niat itu cukup kita mengucapkan usolli fardo ala hadzal mayit. Jadi kita nyalatin jenazah cuma usolil fardo ala hadzal mayit itu udah cukup. Jadi biarpun nggak komplit, misalkan kan biasanya kan usolli ala hadzal mayit arba'ah takbiratin, gitu kan biasanya. Nah ini segini aja udah cukup, usolil fardo ala hadzal mayit. Ini udah cukup niat segitu. Wala yajibu ta'yinul maiti, enggak wajib nentuin si mayit. Nah, ta'yinnya si mayit ketika kita melaksanakan salat jenazah. Wala ma'rifatuhu, enggak wajib kita harus tahu, harus kenal sama itu si mayit. Itu ya. Jadi misalkan kita nyalatin jenazah. Nah, jadi biarpun namanya enggak disebut, ketika kita niat itu enggak apa-apa. Itu misalkan ada jenazah, terus kita nyalatin usolli ala hadzal mayit Zaid bin Bakar. Nah, ini enggak begitu juga, enggak apa-apa. Ya. Atawa wala ma'rifatuhu, biarpun kita enggak kenal sama itu si jenazah. Misalkan kita kan suka diundang nih kemana-mana ya, kita mau suka ngelayap aja nyalatin ya. Ada jenazah ya, ini ada yang meninggal, terus ini yang nyalatin pada kenal enggak sama yang meninggal? Enggak kenal, rupanya juga kagak tahu. Nah, wala ma'rifatuhu, biarpun kita enggak kenal sama itu si jenazah, biarpun kita enggak kenal itu namanya siapa, nah itu enggak apa-apa, enggak wajib ya. Itu balil wajibu adna mumayyiz, balik tak wajib harus bisa membedakan ya, mana jenazah laki-laki, ya, mana jenazah perempuan. Jadi berarti cukup ya kita nih kalau nyalatin jenazah, cukuplah usholil fardo ala hadzal mayit lillahi ta'ala Allahu akbar, atau makmum lillahi ta'ala Allahu akbar. Ya. Lah kita kan di sini suka nyalatin jenazah ya. Kebanyakan orang mau nyalatin jenazah nggak tahu gimana caranya kan gitu. Itu. Jadi kita mengetahui rukun nyalatin jenazah. Ya. Jadi cukup kita niatnya usholil fardo ala hadzal mayit. Usholli fardo ala hadzal mayit. Kalau mau pengen apa namanya komplit, usolli ala hadzal mayit arba'at takbiratin ya, mustaqbilal kiblati fardhu kifayah imaman lillahi ta'ala atau makmuman lillahi ta'ala. Nah, sebenarnya usollil fardhu ala hadzal mayit udah cukup. Jadi baik itu mayit laki-laki maupun mayit perempuan cukup usolil fardhu ala hadzal mayit. Gitu.
Misalnya ini jenazah kita nggak tahu nih, ini apakah perempuan, apakah laki-laki. Nah, kalau kita nggak tahu apakah perempuan, apakah laki-laki, udah aja usolli. Niatnya niat muzakar ya. Ya, jangan mu'anas. Ya, maksudnya ushollil fardho ala hadzal mayit. Jadi kalau itu si jenazah kita nggak tahu perempuan atau laki-laki, jangan usolil fardho ala hadzihil mayit. Usolil fardho ala hadzal mayit. Jadi ke bawah semua. Gitu. Yajibu wajib ta'yinul maitil ghaib, menentukan mayit yang gaib binahwi ismihi, misalkan namanya. Nah, jadi kalau kita nyalatin mayit gaib itu mah harus wajib disebut namanya. Ya. Misalkan kita punya saudara di Bandung meninggal dunia, belum sempat ke sana, nyalatin gaib di sini. Usolli ala hadzal maitil ghaib. Ya. Itu namanya mait gaib. Anu bin Anu. Ya. Nah itu ushollil fardho ala hadzal maitil ghaib, sebut namanya Anu bin Anu. Nah, lillahi ta'ala ya. Nah ini yang pertama nih, jadi rukun nyalatin jenazah ada 7. Yang pertama niat. Wasaniha yang kedua qiyamun liqadirin alaih, berdiri bagi yang mampu. Nah, kalau juga berdiri kagak mampu, wal ajizu yaqudu, sambil duduk juga tidak mampu, summa yataji'u, sambil miring tiduran. Jadi sama kayak kita sholat ya, sholat 5 waktu. Kalau rukun sholat kan diantaranya qiyamun, berdiri. Nggak mampu berdiri, duduk. Nggak mampu duduk, tiduran. Ya. Nah itu. Jadi sampai nyalatin jenazah juga sampai pakai hati. Ya. Sama. Misalkan ada yang meninggal, wah kita lagi sakit nih. Ya udah nggak bisa jalan apa ya. Nah terus digotong-gotong kita juga pengen nyalatin. Nah, kabina-bina digotong ya. Pengen nyalatin, nah digotong. Nah, dudukin nggak bisa, lah udah miringin, dipiringin, nyalatin jenazah miring. Iya. Jadi apalagi di depan ya, sejajar sama jenazah. Gitu. Tapi kalau nyalatin jenazah malu kita ya. Kita lagi kurang sehat, nah, terus kita nyalatin jenazah, malu kayaknya. Wasalisuha, lan utawi kang kaping 3 rukun salat alal mayit arba'un niku arba'u takbiratin niku papat seke takbir. Ma takbirati tarumi sumratane takbiratul ihram litibai karena turut ing kelakuan Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa in khamisa mangka lamun ngaping 5 ya siwa melam tabdul mangka orana nabatal salatu apa salate ya siman wa yusanulan dan sunahakeun rafu yadai apa ngangkat tangan lorone ya siwong pitakbiratin ing dalam sekehe takbir hazwa mangkibai haleh meneran punduk lorone ya siwong wa wadhuma lan andokon ya karone mengyadai
tahta sadrihi ing dalam sorsor dadahi siwam baina kulli takbirataini ing dalam antarane saban sakban takbir loro. Yang ketiga, rukun salat janazah arba'u takbiratin ma'a takbirati taharum. 4 takbir beserta takbiratul ihram. Jadi kalau sama takbiratul ihram 4. Ya. Litibai karena Kangjeng Nabi ge lamun nyalatkeun jenazah 4 takbir beserta takbiratul ihram. Fa in khamisa lam tabtul salatuhu. Bagaimana kalau seandainya ada orang ini takbirnya 5 kali? Nah, 5 kali. Lam tabtul salatuhu, enggak batal salatnya. Ya, misalkan takbir 5 kali nih, enggak batal salatnya. Nah, kalau apa tuh disebutnya fa in khamisa ayata bi khamsi takbiratin fa in khamisa aw sadisa masalan amdan walam yatakid ruknan la tadurru katakriril fatihati bi qasdi rukniya walau khamisa masalan imamu yundabu lil makmum alla yutabi'ahu. Nah, jadi gini, kalau seandainya ada orang yang takbir nyampe 5 kali, fa in khamisa lam tabtul salatuhu, maka salatnya ini kagak batal. Yang penting, nah begitu dia takbir yang kelima kali tidak menekadkan dalam hati bahwa itu adalah rukun. Itu. Jadi ini mah cuma apa tuh namanya disebutnya fa in khamisa aw sadisa masalan amdan, biarpun disengaja nih ya. Walam ya takid ruknan, tapi dia tidak menekankan itu rukun. Nah, maka lam tabtul, enggak batal salatnya. Tapi kalau seandainya dia salat takbirnya itu salat jenazah nyampe 5, nyampe 6, nyampe 7. Nah, disengaja tapi dia menekankan bahwa itu rukun, itu mah hukumnya batal. Hah? Lamun leuwih mah henteu batal. Ya amdan bae disengaja henteu batal, komo lamun poho gitu. Yang kege wayana mah imam geus ieu kajen antepkeun we. Sampai 10 kayak gitu. Wa yusanu rafu yadai fi takbiratin, disunahkan kita ngangkat tangan kita ketika kita takbir yang pertama. Nah, depan jenazah ya. Terus kita nyalatin jenazah biasa usolli ala hadzal mayit fardhu kifayah Allah. Biasa angkat tangan kita nih, Allahu akbar, taro wa wad'uhuma tahta sadrihi baina kulli takbiratain, taro di bawah dada. Ini cara Latin ya. Gitu. Jadi rukun nyalatin jenazah ada 7. Yang pertama niat, yang kedua berdiri, yang ketiga membaca 4 takbir. Warabi'uha lan utawi kang kaping 4 ya salat jenazah Fatihatun niku maca Fatihah
badalaha fawqupun biqadriha wal mutamadu annaha tudsi'u bada ghairil ula khilafan lil hawi kal muharrar wa in lazima alai jamhur nain fi takbiratin wa qulil ula an zikrin. Yang nomor keempat, rukun nyalatin jenazah membaca surah Al-Fatihah. Ini termasuk rukun ya. Jadi begitu selesai takbiratul ihram, di situ kita membaca surah Al-Fatihah. Ya. Jadi kalau kita juga tidak mampu membaca surah Al-Fatihah, ya cukup fawqupun biqadriha, berdiam seukuran baca surah Al-Fatihah. Jadi nyalatin jenazah tuh biarpun orang nggak bisa baca Fatihah nggak apa-apa. Jadi dia kalau nggak baca Fatihah udah diem aja, ya. Ikutin si imam gitu ya. Nah imam takbir ya dia takbir gitu. Wa yusanu israrun bi ghairi takbiratin wassalam wa tauzun wa tarku ibtitahin wa suratin ila ala ghaibin aw qabrin. Jadi disunahkan yaitu israrun bi ghairi takbiratin wassalam wa ta'awuz wa tarku ibtitahin. Nah, disunahkan ya, ketika kita ini nyalatin jenazah, ketika kita mau membaca surah Al-Fatihah, ini sunnah baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baru bismillahirrahmanirrahim. Sunnah wa tarku ibtitahin, jangan baca doa ibtitah. Jadi nyalatin jenazah mah enggak sunnah baca doa ibtitah. Misalkan nyalatin jenazah, usolli al hadzal mayit, Allahu akbar kabiro. Wah, enggak sunnah itu. Jadi watarku ibtitahin, enggak sunnah baca doa ibtitah. Wa suratin, kagak sunnah baca surat. Jadi enggak sunnah baca surat. Misalkan beres baca Fatihah gitu, Bismillahirrahmanirrahim, beres baca Fatihah baca surat Bismillahirrahmanirrahim, Sabbihisma rabbikal a'la. Enggak sunnah. Jadi kalau nyalatin jenazah mah cukup baca surah Al-Fatihah. Ya. Nah, illa ala ghaibin au qabrin. Terkecuali kita salat mayit gaib au qabrin, atau kita nyalatinnya di kuburan. Nah, kalau kita nyalatin mayit gaib itu sunnah baca doa ibtitah. Kalau kita nyalatin jenazahnya di kuburan, sunnah baca doa ibtitah, atau sunnah baca surah. Jadi beda, ya, tergantung tempat. Wa khamisuha wallahu a'lam bissawab. Sekian bae lah ngajinya. Asal ieu bae. Wa radhiyallahu ta'ala an sadatina sabi sayyidina Rasulillah ya ajmain. Amin ya Allah ya alamin.
Ya Allah biha